Ebi bizire kumanywa obu akakiiko k'eishengyero aka Equal Opportunity obwahati akarikwetorora za disiturikiti ezirikutuuramu empungi omu ihanga n'ekigyendererwa ky'okureeba oburemeezi oburi omu disiturikiti ezi hamwe n'empungi. Omuri Burengyerwa-izooba, empungi nizituura omu za disiturikiti nka Kamwenge, Kyegegwa, Isingiro hamwe n'ezindi. Obuzibu obu tukusanga na ba refugees ebiseera ebikusinga nti refugees ba increasingire population ya district which is affecting services. Isaiah Ringanyira orikushuganiza puroguraamu z'empungi omuri Kyegegwa naagira ngu empungi nibazaara munonga n'ekigyendererwa ky'okutunga akasente akairiireyo kubahwera. Ba refugees baine mentality erikugira nti the more children you produce the more you get because someone is thinking naagira nti yaaba aine abantu ikumi times gumwe ishatu niyo emitwaro 13 kandi ekyo ekintu population eine obuzibu yayeyongyera. World Food Programme gives out food rations, now they moved from food rations to cash and because of the resource constraints these rations are reducing every day. We have been to schools, resettlement schools, primary schools with an overwhelming enrollment of like 5,000 children and you have 12 teachers plus others that the community has got to be like 50. So the, the, the pupil teacher ratio of 1 to 100 is overwhelming. Ezi ni zimwe aha nshonga ezi akakiiko k'eishengyero kariyo nikareebamu okuzitereeza. Eki twareebayo munonga twashanga ngu eky'okubanza esente ni nkye ezirikuba niziza omu camps ezi okubayambaho. Uganda neetuurwamu empungi ezirikurenga ahari miriyoni emwe n'emitwaro 40. Gashakwa Timothy Mushabe.